Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan melakukan terapi pijat telapak tangan untuk meredakan batuk. Oke, untuk pertama itu kita pijit bagian tengah jari kelingking dan jari manis. Dipijat seperti itu selama kurang lebih 1-2 menit. Oke, untuk selanjutnya itu pijit ujung jari telunjuk seperti itu sekitar 1-2 menit. Untuk yang selanjutnya, pijat bagian arah ibu jari seperti itu selama 1-2 menit. Pijat yang selanjutnya itu kita akan ambil di jari tengah dan jari manis. Tengah-tengahnya itu kita pijat seperti itu, sama dengan yang sebelumnya sekitar 1-2 menit. Pijat yang terakhir itu kita ambil ibu jari, luruskan kepada jari telunjuk, ambil titik itu, lalu kita pijit di titik tersebut selama 1-2 menit.